إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، хьай лараме бусулба нах, уггар хьалха сайга хеташ цул тӀаьхьа шуьга массаьрга а весет до ас Делах кхерарца, Цунна муьтӀахь хиларца. Вай Делах кхерахь, Цунна муьтӀахь хилахь, тахана дуьненахь, кхана эхартахь шен чаккхе йоцуш болу къинхетамца. Сийлахь волу Дела вайций цхьаьна хир волуш ву, цигахь шеко яц, Дала мукъ лахь. Цул тӀаьхьа, лараме бусулба нах, Дала кхоьллина долу адамаш, царах цхьа нах бу вай шех масал эца дезаш. Вай церан хьокъехь саммо ян езаш, уьш буй хаа безаш. Уьш муьлха нах бу хьуна аьлча, шайн дегӀан лаамаш букъ тӀехьа а кхиссина, Делан лаам хьалхабаьккхина нах бу уьш. Уьш Дала Къуръан чохь буьйцу, церан хьокъехь сийлахь волчу Дала боху: بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Саммо ечо саммо йойла боху Дала, боккъала а Делан гергара нах, тахана дуьненахь, кхана эхартахь шайгахь синкъерам а хир боцуш, гӀайгӀа а хир йоцуш, бала а хир боцуш нах бу уьш боху. Бахьана хӀун ду? ТӀаьхьа тӀедогӀучу аятехь боху Дала: الذين آمنوا وكانوا يتقون. Дила ма-деззара шайца ийман диллина, кхера ма-беззара шех кхаьрна нах бара уьш боху. Дила ма-деззара цара ийман диллар бахьана долуш, цхьаъ, шолгӀа, кхера ма-беззара Делах кхерар бахьана долуш, Далла герга а бахана уьш. Цара хаьржина ша а волан дела, шен дин долан дела, шен дуьхьа шайн дегӀан лаамаш цара Ӏадбитиний дела, веза сийлахь волчу Дала ша къинхетаме волу Дела вуй хоуьйтуш, тахана дуьненахь, кхана эхартахь гӀайгӀа, бала, синкъерам дӀаайбина царна тӀера. Цул тӀаьхьа боху Дала Къуръан чохь: لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Цу нахана тахана дуьненахь, кхана эхартахь кхаъ бу боху. لا تبديل لكلمات الله. Делан къамел хийцам болуш дац хьуна, чекхдаьлла хьуна иза. ذلك هو الفوز العظيم. Йоккха хила йолу сийлалла, декъалдо и ю хьуна боху Дала Къуръан чохь. Къамел деш верг веза сийлахь волу Дела ву шен сийлахь долу Къуръан чохь. Дала Къуръан чохь мух-муха хӀума ца хьехадо, шена гергахь сийлахь дерг бен, шена гергахь деза дерг бен. Делан гергара нах, уьш муьлш бу хьуна аьлча, дуьнен чохь долу шайн дерриге дахар Ӏуьйранна гӀаттарца, буьйсанна вижжалц Делан динехь дӀанисдина нах бу уьш. Шайн догӀмашкахь, шайн доьзалехь, шайн дерриге дахарехь. И нах бу уьш, дӀа мел ког, цара дӀа мел боккхуш болу ког Делан дуьхьа боккхуш нах бу уьш. Элча ма Делан салам хуьлда цунна, шен сийлахь долу къамелехь, Далла гергахь сийлахь йолу Ӏамалш йийцина вайна, оцу Ӏамалшах цхьа Ӏамал шайн догӀмашца дӀахӀоттийна нах бу уьш къаьстина. И хӀун Ӏамал ю, элча ма боху, Делан салам хуьлда цунна: إن أحب الأعمال إلى الله عز وجل الحب في الله. Далла гергахь уггар оцу Далла дукха езаш Ӏамал ю хьуна веза сийлахь волчу Делан дуьхьа хӀума дезар. والبغض في الله, веза сийлахь волчу Делан дуьхьа хӀума ца дезар, оьгӀазвахар. ДӀа мел боккхуш болу ког Делан дуьхьа бу бохуш дерг иза онда хӀума ю. Тахана со санначуьра, масала, со дӀавуьжучу хенахь хӀунда вуьжу а ца хууш, хьалагӀоттучу хенахь хӀунда гӀотта а ца хууш, хӀун леладо а ца хууш, мича воьду а ца хууш, со лелачу заман чохь шаьш дӀабуьйшучу хенахь, я АллахӀ Дела, хьуна Ӏибадат дар, хӀара сан дегӀ жигара хилийтархьама дӀавуьжу со аьлла, Делан дуьхьа дӀабуьйшу уьш, Делан дуьхьа хьалагӀовтту уьш. Рицкъ ца доьду церан гӀийла Делан дуьхьа йи бен. СадаӀар Делан дуьхьа хуьлу церан, вахар-вар Делан дуьхьа хуьлу церан, дерриге дахар Делан дуьхьа хуьлу церан. И нах, уьш Делан вилаяте кхаьчна хьуна веза сийлахь волчу Дала фарзийн тӀеиллина йолу Ӏамал кхоччуш ярца. Денний буьйсанна чохь деш долу кхин ламаз кхоччуш дарца, кхоччуш ламаз дарана, иза боккха болх бу. Делан дукха гергара нах бу, элчан, Делан салам хуьлда цунна, дукха асхьабаш бу, Дела реза хила царна массарна а. Дуьнен чохь шаьш дина долу ламазашах цхьа ламаз къобал хилла хилча, кхаъ хир бара шайна бохуш къамелаш дина. И ламаз къобал хилла а волуш, Элчано, Делера салам хуьлда цунна, ялсаманин кхаъ баьккхина а волуш. Делахь сагатта дойла церан. Оцу сагатта даро Далла герга бигина нах бу уьш. Уьш Далла герга баханчул тӀаьхьа Веза Сийлахь волчу Дала ларвеш ду хьуна церан бӀаьрса. Веза Сийлахь волчу Дала ларвеш ду хьуна церан хазар. Веза Сийлахь волчу Дала ларбеш бу уьш. تحت رعاية الله تعالى бу уьш. Делан Ӏуналлин кӀелахь бу уьш. Ша реза воцуш долу хӀума церан бӀаьргӀанах хьийзийча вац Дела. Ша реза воцуш долу хӀума церан лере ваийча вац Дела. Ша реза воцуш долу къамел церан маттехула лоьрийча вац Дела. Ша реза воцучу метте церан ког ца боккхуьйту Цо. Ша реза воцучу метте церан куьг ца кховдадойту Цо. Уьш ларбо Дала, царна кхойкхуш долу хӀума лардо Дала. Оцу тайпана ша царна харжар бахьана долуш, тахана дуьненахь, кхарна эхартахь кхаъ бу царна бохучу маьӀнашна, уьш Дала ларбийр бу, ирсе хир бу боху маьӀна ду цунна, делахь Веза Сийлахь волчу Дала кхин а, кхин а, кхин а совгӀаташ до цу нахана. Дала тахана Ӏадатехь вайга ца далуш долу хӀума дойту цаьрга муӀжизат, Элчанера, Делера салам хуьлда цунна, цуьнгара ма-даллара, шен гергарчу нахана караматаш до Веза Сийлахь волчу Дала. И караматаш Веза Сийлахь волчу Дала Къуръан чохь хьехадина ду иза. Марьям, Ӏийса-пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, нана, Делан гергара стаг хилла ю иза. Къуръан чохь Дала дуьйцу оцу Марьяман мукъехь дерг. Къуръан чохь и Марьяма шен Ӏибадат дан цхьа меттиг билгал а йина, тӀаккха Закарияс, Делера салам хуьлда цунна, цо Ӏуналла деш, ла а духуш, оцу тайпана хьолехь хилла иза. Шена Ӏибадат дар бахьана долуш, дерриге а дуьненах дӀа а къаьстина, шена Ӏибадатан иза чуйолар бахьана долуш Дала доккха совгӀат делла хилла цунна, карамат хьовзийтина цунна гонахьа. Къуръан чохь Дала боху: بسم الله الرحمن الرحيم. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. ХӀоразза а Закария, Делера салам хуьлда цунна, и Марьям йолчу чу ма-сузза вогӀу оцу михьраб чу, оцу Марьяман гергахь ризкъ карадора боху. И ризкъ муха карош хилла? Ӏайн тӀехь бен ца догӀуш долу ризкъ, бӀаьста карош, бӀаьсте бен ца догӀуш долу ризкъ Ӏайн тӀехь карош хилла. Цу хенахь хӀинца санна аьтто ма ца хилла и ризкъ лаьхта. ТӀаккха цецваьлла Закарияс хаьттина-кх: قال يا مريم, о Закарияс элира боху: «ХӀай Марьям, أنى لك هذا, мичахь даьлла хьуна?» аьлла хаьттира цо. قالت هو من عند الله. Марьямас элира, Дела реза хила цунна, Дала къинхетам бойла цунах, Делера ду иза, элира цо. Делера ду иза. ТӀаьхьа элира цо: إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Баккъалла а Веза Сийлахь волу Дела ма шена луучунна хьесап ца деш ризкъ луш ву хьуна. Хьо шек дӀа ма вала, аьлла цо. Хьо шек дӀа ма вала. Ша хаьржина болу нах, шен дуьхьа лелаш болу нах, хьала ваха, Дала тесарбеш бац хьуна, боху маьӀна ду цунах. Оцу тайпана Веза Сийлахь волчу Дала шена тӀелаьцна сайн дахар бохучун маьӀна ду хьуна. Асхьабул Кахфи хьехадай буьйцу Дала Къуръан чохь, Кахф сурат чохь. Уьш а Делан гергара нах бу, Веза Сийлахь волу Дела хаьржина нах бу уьш шайн догӀмашна тӀехь, дуьненна тӀехь. Веза Сийлахь волу Дела хаьржина бахьана долуш, Делан дин бахьана долуш, цу хенахь хилла болчу наха хьийза а бина, царах бен бевлла, бевдда дӀабахана хилла уьш, хьех чу бахана хилла уьш. Оцу хьех чу баханчу хенахь Веза Сийлахь волчу Дала накхаш кхетийтина царна. Кахф сурат чохь дуьйцу Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا, боху Дала. Оцу хьех чохь 300 шар чохь дийна а болуш, наб кхетта а болуш, кхин 9 шо, 300 шар чохь, 9 шар чохь уьш наб кхетта а болуш, хан хоттуш а болуш, юуш а болуш, молуш а болуш, баха буьйша, латта буьйша боху. Цул тӀаьхьа Дала самабаьхна уьш, самабаьхначул тӀаьхьа шайн-шайн цхьаъ билгал а вина, цу хенахь шайн хилла долу ахчанций вуно базар а вайна вай даа, и цхьаъ аьлла дӀавахча, хӀара ахча лела долу, лелаш долуш мел дукха ю айхьа аьлла, хийцам шайн хиъча, оццу хьолехь бен хиъна а дац царна, цара оццул шаьш дийшина Ӏийна. Иза Делан ницкъ бу и карамат. Дала шен гергарчу нехан лу гучубоккхуш Делан ницкъ бу иза. Дела вевзачу наха, бусалба дин девзачу наха, Делан гергарчу нахана карамат хилар, Элча, Делера салам хуьлда цунна, иза бакъ пайхамар хиларан тӀенисдеш ду аьлла. ХӀунда Элча, Делера салам хуьлда цунна, иза бакъ пайхамар вуй Дала билгалдоккхуш дукха муӀжизаташ гучудаьхна цуьнгахула, бутт бекъабалийтар, масала. Кхин а, кхин а, кхин а дукха ду уьш вай, хан йолу санна доцца хьахош ду вай. Оцу элчанна, Делан салам хуьлда цунна, тӀаьхьа база чӀогӀа церан хилла дела, оцу элчанна, Делан салам хуьлда цунна, дахарх шайн дахар цара тардина дела, цунна доьзалах шайн доьзал тардина дела, церан цунна духарх шайн духар тардина дела, цунна даарах шайн даар тардина дела, веза сийлахь волчу Дала оцу эвлаяашна деш совгӀат ду иза. Делан гергарло, Делан эвлаяаш бу хьуна элчанна, Делан салам хуьлда цунна, массо а асхьабаш, Дела реза хуьлда царна массарна, амма бакъду, царна тӀехь хадда яц иза. Делан гергарлонах цул тӀаьхьа хила а хилла, хӀинца бан а бу, хир болуш а бу уьш. Хир болуш а бу уьш. Церан чаккхе яц, Делан дин мел ду, уьш хир болуш бу. Церан вай дан дезарг хӀун ду, вай царах масал эца деза. Делан гергара бохучунах кхета деза вай. Цунах кхета, хьовса деза вай. Цхьаверг бӀаьрг цӀий хьоьжуш ву, Делан гергара нах бийцаш. И хӀун ду ша дела, цхьана наха нийса кхетам дӀа ца балар ду иза. И Делан гергара нах бац шуна, веза сийлахь волу Далла муьтӀахь хилла бен, хила ма беза оцу Далла гергара болу нах бац шуна уьш. Шайн куьйга дӀайиннарг бен ца юуш нах бу уьш. Шайн хьалха диллина долу рицкъ тахана вай муьлхха а кафе чу воьду, ресторан чу воьду, цӀахь вай хьалха хӀоттош болу кхача мичара баьлла ца хууш, мичара баьхна ца хууш, ламаз карахь долуш доцуш, бисмал доккхуш, ца доккхуш, коьртахь йолах долуш доцуш, рицкъанаш а хууш Ӏаш долу вай. Шайн хьалха биллина болу кхача хьарам, цхьа кӀеззиг хӀума шайн кийра дахча, Дала юханехьа иза оцу кийрара арадоккхуш болу и нах хилла. И ю вайн юкъахь йолу дашо. Ян дукха ю уьш, уггар кӀезиг ду вайн юкъахь. Цундела, лараме бусулба нах, вай тамаш бан дезаш, вай цецдовла дезаш, хьо бахчунна тахана со нийса новкъа дӀа ца вахавалар, и са бехк бу. Суна бусулба дин ца довзар са бехк бу, кху цхьанний бехк бац иза. Хьо нийса, со нийса новкъа дӀавахалуш вац, и нахана Дала цхьа совгӀаташ делла, хьуна и ца далар, и хьан бехк бу иза? А цхьаьнца хьан да мо мостагӀа лаца дезаш хӀума дац иза. Элчан, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан мажлисехь а Ӏийна, араваьлла Усайд ибн Хьудайр, Ӏаббад ибн Башр, Элчан, Делан салам хуьлда цунна, ши сахьаби ву иза. Буьйса хилла, бода хилла, араваьлла, шина Ӏаса хилла, шиннах цхьанне Ӏаса нурах юьзна, оцу нурах юза а юьзна, и Ӏаса шина хьалха а йоккхуш, оцу Ӏасано серло а луш, шаьш шина цӀа вахана а деши, дӀасакъаьсташ шайна шолгӀачун Ӏаса а юьзна иштта нурах. И болх бинарг мила ву? Веза сийлахь волу Дела ву. Элчан, Делан салам хуьлда цунна, асхьабаш тӀаьхьа лелийна цо и болх, уьш шен гергара нах болун дела. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, Мадинат тӀехь декъам беш волуш дӀадахийтина эскар долуш. Царна уьйр юй гайтина цо Мадинатехь волу, Дала гайтина иза. Цул тӀаьхьа мохь тоьхна цо минбар тӀера дӀа ша хьехам беш волуш: «ХӀай Сария, лам хьалацалахь, лам хьалацалахь». Ӏело ю хьуна, оцу Сария тӀе дӀа а хезна. И болх лелийта дуьйла веза сийлахь волу Дела ву. Ӏумар ибн ал-Хаттаб Делан гергара стаг вара бахьана долуш. Тахана цу заман чохь хьабохуш болу Элчан, Делан салам хуьлда цунна, асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, церан дахарх шайн дахар тардина нах хӀинца а бу уьш, хилла а бу, хир болуш а бу. Тахана вайн кафе чу бахча ца го уьш, ресторан чу бахча а ца го, кхечанхьа вай лелаш метте ву ца го. Кхетий хьо, хьайна ала дерг бен, хьуна гуш вацахь а, кху баш гена стаг ца вуй хьо со. Дала Къуръан чохь бусулбанех Дала уггар хьалхарниг куц муьлхарг ду. Бакъара, Фатихьа хьаяьллачул тӀаьхьа. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين аьллачул тӀаьхьа, الذين يؤمنون بالغيب боху Дала. И бусулба нах бу уьш, къайлаха долу хӀуманах тешаш болу нах. Уггар хьалха Дала Къуръан чохь бусулбанех Дала кхийсина хӀума цхьа тахана Къуръан хьаделлахь. Ца гуш долу тахана ялсаманенах теша а вай, вайн ган а дина тешаш ю вай иза? Дера яц. Дукха ду вай дийца цу хӀуманах. Элчан, Делан салам хуьлда цунна, асхьабашка гучудевлла караматаш. Уьш дукха ду шуна уьш. Уьш дукха ду. Веза сийлахь волчу Дала, и Делан гергара нах вай хӀунда буьйцу? Тахана кхозлагӀа январь ду, 1444-чу шарахь чохь. Илсхан-Юьртара Хьаьжа, къаддасаллаху сиррахул Ӏазиз, махкара ваьккхина де ду таханлера де. И вайн дага а хӀунда деана Делан гергара нах буьйцу, ахь вайша, Илсхан-Юьртара Хьаьжа махкара хӀунда ваьккхина, хӀун бахьана долуш ваьккхина? Делан дин бахьана долуш ваьккхина, махкара ваьлла а ваьккхина аьлча. Делан дин бахьана долуш. Элча, Делан салам хуьлда цунна, цо муха йитара Макка, Мадинате а вахана, Делан дин бахьана долуш. ХӀижрат динера цо. Оцу тайпана Элчан, Делан салам хуьлда цунна, дорах хьабохуш бу бохуш маьӀна и ду хьуна. Шен куьг дӀайнаг бен ца юкъочу маьӀ гур вайон, Хандакъ гӀазотехь элчан асхьабаш, Делера сийлахь, массарна масал ву. Хьалха тӀулг бихкина цхьаъ лелаш хенахь, Делахь вайна юкъахь Делан элча ма ву, оцу Делан элчан тӀе дала деза вай, аьлла, элчано Деле доӀа дийр ду, Дала элчан доӀа жоп лур ду, вайн шорта даар дийр ду аьлла, элчан тӀе боху уьш, Делан салам хуьлда Делан элчан, элча, Делан салам хуьлда цунна, хьалха бихкина ши тӀулг болуш кхевлина царна. ХӀума дуьйцийла яц, эхь яц, шайн домашха эхь яц, юхабирзина уьш. И шадерг вайна масал ду иза, умматан масал ду иза. Шен куьг дӀайнаг бен ца юкъур бохучу маьӀ тӀе догӀу. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен доьзал хьокъехь вайна баса ма хаьа вайна, ворхӀ доьзалах ялх ша дина волуш дӀа ма боьхкина цо. Декъа ма ца уьш. Иштта шен доьзалца балийна хьо Делан гергарчу наха. Дойтар-Ӏуьллара Докка, да шен гергахь долу дашехь со ваккхийла иза, мархий бутт тӀебеача, 30 бӀаьра вахьа юьллур боху цо. Оцу цхьана бӀаьраца марха лаца а лоцура, даста а достура боху. Дукха гӀийла волуш горга дӀаихкинера цунна. Даар доцуш, я Дела цунна рицкъ лар йиш йолуш ма вац. Шен элчан, Делан салам хуьлда цунна, ларах хьан боккхуш бу цо уьш. Цундела бу царна тахана дуьнен чохь а, кхарна эхартахь а. Цундела бу уьш чӀогӀа. Цундела ду вай гӀийла. Цундела вай дан дезарг хӀун ду? Вайна, вай цхьа гена кхетта дезаш дац. Тахана Къуръан дуй ду, тахана элчан, Делан салам хуьлда цунна, суннат дуй ду. ГӀохь Далла герга. Дехьа Ӏибадат. Сужудехь Ӏе, юкъ, Ӏуьрг даллалц. Амма ца Ӏа вай, вай тӀехь гӀийла дуй хууш, миска дуй хууш, Дала динарг бен вайх бакъ къинхетам боций хууш, Дала динарг бен вай хӀунда доций хууш, вай догӀмаш вахтахь дойла нагахь санна. Куралла Ӏадикан сонталла хьагӀ дамо, куралла лелахь, хьагӀ лелахь аьлла кхоьллина дац цо Дала дуьнен чу. Шен Ӏибадат де аьлла кхоьллина ду. Вай Ӏибадат деш, ахь тӀедан мел деш долу къамел меттан, ла илаха иллаллахӀ ала, цара бехк хьуна. Ахь тӀедан мел деш долу къамел дуй цунна меттан. Ӏадита нах. Ша верг, хьо ахь кхечун хьо луьйр вац цунна, хьо цул гӀоле хетта бен. Хьо гӀоле хетта ма хетта хьуна, бусулба наха аьлла, кхечара аьлла, эццахь галдолуш ду хьуна вай шен гӀуллакх. Веза-сийлахь волчу Дала шен гергара нах безар, царна тӀаьхьа дацар вай вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. آمين.